بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه. مسائل في الطهارة عن النجاسة. Beberapa masalah tentang suci daripada najis. لو صلى, jikalau sembahyang seseorang, وفي ثوبه, dan pada pakaiannya, أو بدنه, atau badannya, نجاسة, ada najis, لم يعلمها, yang tidak mengetahui dia akan najis itu, أو علمها, atau mengetahui dia, ها, akan najasah, ثم نسي, kemudian lupa dia. Sembahyang betapih, pada tapih itu ada najis. Waktu bakamih kapurancingan misalnya. Tapi inya kada ingat lagi. Kada ingat. وصلى, dan dia sembahyang dengan itu pakaian tadi atau badan nang kana najis tadi. وتذكر, kemudian تذكر, ingat inya, ingat, ai, aku tadi kana najis awakku. Aku, tapihku kana najis. Nah, macam apa? Apakah sah sembahyang nang sebelum-sebelumnya nitu? وجبت عليه الإعادة, wajib atas dia maulangi. Maulangi mulai sembahyang napa makai tapih nang ada najis nitu. Mulai juhur, asar, magrib, isya. Maka habis isya hanyar ingat. Nah, keempat waktunya diulangi. Nah, keempat waktunya diulangi. وجبت عليه الإعادة, wajib atas dia maulangi, في الحالتين, pada dua keadaan. Keadaan pertama inya kada tahu. Keadaan pertama inya kada tahu. Lalu ada nang mamadahi. Atau keadaan nang kedua inya tahu tapi inya kada ingat, lalu ingat. Nah, nitu. Nang kada tahu sama sekali, sembahyang inya mulai subuh, zuhur, asar, magrib, isya, tuntung, pas jar nang bini, abahnya, tu pian tapih tu kah sembahyang seharian, umanya jua hanyar aja ingat, jar, abahnya ai bakas kana kamih tadi. Pas anak bakamih situ, nang baanakan halus nih. Hanyar tahu, maka sudah seharian subuh, zuhur, asar, magrib, isya. Atau inya tahu ai asal, tapi kada ingat, lalu timbul ingat. Nah, pokoknya dalam dua keadaan itu wajib maulangi. Wajib baasa لكل صلاة, bagi setiap sembahyang, تيقن, yang meyakini dia, فعلها, akan menggawi sembahyang itu, مع النجاسة, beserta najis. Itu masalah pertama. Masalah kedua, لا تصح, kada sah, صلاة من, sembahyang seseorang, قبض, yang memegang, بيده, dengan tangannya, طرف حبل متصل بنجس, akan ujung tali yang tersambung dengan najis. Kada sah sembahyang seseorang yang memegang, yang menggenggam, biyadihi, dengan tangannya, tarfa, ujung, hablin, tali, muttasilin, yang tersambung, binajasin, dengan najis. Wa illam yataharrak, sekalipun tidak bergerak, sekalipun tidak bergerak najis, biharakatihi, dengan gerakan si urang tadi. Ini nang mu'tamad. Apalagi ini menggenggam pang. Menggenggam ni nah. Ni nah, anggap ni nah. Ini aku ingkuti nah. Mengingkuti nah, menggenggam ngarannya. Caka dilapas pang. Oh, ini kada menggenggam. Tali ini anggap tali lah, anggap tali. Nah, panjang tali teh. Lalu tali itu terhubung lawan najis. Tali itu terhubung lawan najis. Lalu aku sembahyang dengan keadaan tanganku menggenggam tali, yang mana ujung tali nang sabutingnya itu tersambung dengan najis. Tersambung dengan najis. Maka menurut pendapat di sini, sembahyang tu kada sah. Sembahyang kada sah, walaupun tali ujung nang ketemu najis itu kada bergerak dengan gerakan si urang nang sembahyang. Nah, ini menggenggam sini. Ini menggenggam nah. Lalu bergerak ruku, sujud, sembah, berdiri. Kada tergerak kada karena panjang talinya. Karena panjang talinya. Nah, jadi menurut pendapat di sini kada sah. Karena menggenggam tadi, qabadha, memegang, menggenggam. Satu, menggenggam. Nang kadua, inya tahu. Inya tahu, mengetahui. Inya tahu pada ini nih ada najis di hujungnya situ. Nah, lalu akhirnya tetap aja sembahyang dengan keadaan tahu bahwa ini tali tersambung lawan najis. Dan inya kada darurat, artinya pokoknya beganggam tu dasar mengganggam nih, mengikuti bujur ngarannya. Dan inya tahu tadi, tahu bahwa ini hujung tali tersambung lawan najis. Nah, ada pendapat sebagian ulama bahwa nang kaya wahini nih, misalnya ada tali-tali mikrofon nang salon nang betikap, betikap sini nah di baju. Nah, itu lain menggenggam. Nah, kada digenggam ngarannya, kada digenggam, satu bedanya. Nang kedua, si imam ni inya menyangka kuat bahwa suci haja. Suci haja. Suci artinya tali mikrofon nah sampai ke ujung alat nitu suci haja, suci haja. Amun dibungini, insya Allah suci haja pang. Nang kawan kita kan, nah, kita melihat haja pang, nah, tali nang bebentang sampai ke ruang sound system tu suci. Jadi sangka kuat inya suci. Nang ketiga napa? Kada bergerak dengan gerakan si musalli. Jadi itu jawab, kalau suci jelas sudah sah, aja masalah. Nang ketiga nang ini, kalau ada najis di hujung dan inya kada tahu, si imamnya kada tahu, kemudian lagi si petugas sound systemnya pun kada tahu, biasanya berarti aja. Napakah hari itu timbul, kan ngaran manusia misalnya, timbul ada cacak misalnya, behira misalnya di situ, lalu bersentuhanlah tali mikrofon ini dengan tahi cacak tadi lah, tanpa sepengetahuan si imam, tanpa sepengetahuan si napa, siapa lagi, si petugas sound system. Maka ada pendapat nang bisa kita umpati, itu sembahyangnya sah. Apalagi dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin, Bughyatul Mustarsyidin itu ada kitab itu, dalam kitab Bughyah itu mereka mengatakan ada ulama yang berpendapat bahwa tahi cacak itu termasuk suci, kada najis. Nah, ada dalam kitab Bughyah itu pendapat bahwa tahi cacak itu tohirun, suci. Jadi kalau kita kebetulan jadi imam di langgar, di kampung, nang kita kada tahu, kada memakai mik, makmum di belakang kada mendangar. Kada memakai mik, makmum di belakang kada mendangar, berarti berhajat artinya nih, bamik nih, berhajat artinya nih, satu lah. Nang kedua, kita meyakini bahwa ini suci. Tali nang tersambung ka anu pun suci jua, karena kita kada tahu lah, kita meyakini suci. Nah, sembahyang. Sembahyang sah. Kalau misalnya ternyata di hujung tali mikrofon itu ada, ternyata ada tahi cacak, tanpa sepengetahuan petugas sound system, kita kawa lagi umpat pendapat yang mengatakan bahwa tahi cacak itu tohirun, suci. Nah, jadi sebenarnya agama ini mudah. Agama ini mudah, kada ngalih, asal kita mau menuntut ilmu. Jadi dengan ilmu, agama, hidup jadi mudah. Dengan ilmu hidup jadi mudah. Nang ngalih itu ketika kita jahil. Nang ngalih itu ketika kita kada beilmu. Samuaan dalam agama ini ada solusinya yang membimbing kita untuk arah mudah itu. Yang membawa kita kepada betapa mudahnya syariat itu, yang menunjukkan bahwa agama ini indah dan mudah. Dinul Islam, ujar Nabi, ad-din dinu samhah. Agama ini adalah agama nang mudah. Agama ini agama nang mudah. Adapun ngalih itu bagi orang nang jahil atau menuntut ilmu satangah-satangah. Menuntut ilmu itu sapanggal-sapanggal aja. Lalu pukul barait bila kada sesuai lawan saurang, kada sesuai lawan sepengetahuan saurang, kada sesuai napa nang saurang pelajari, salah. Salah. Kada mau kaya itu. Tarbang hukumnya haram. Karena memang ada ulama nang mengharamakan. Ada ulama nang mengharamkan tarbang. Ada. Tapi agama itu sesempit itukah? Ada haja ulama jua nang dengan dalil nang jelas, dalil nang artinya kawa diperpegangi bahwa tarbang itu dibolehkan. Bahkan Syekh Abdul Ghani An-Nabulsi, beliau mengatakan tarbang itu disunnatkan, terutama bagi orang nang dengan tarbang itu menambah keasyikan dia untuk memuji baginda Nabi, menambah asyiknya dia untuk mencintai Nabi. Lalu betarbang. Amun besalawatan, kada betarbang, mengantukan misalnya. Lalu dengan tarbang semangat, rajin orang besalawatan. Napa hukumnya nitu? Dampaknya baik nitu. Lil wasail hukmul maqasid. Bagi perantara itu hukum nang dituju. Kalau nang dituju itu mencintai Nabi, karena mencintai Nabi itu hukumnya itu wajib. Mencintai Nabi itu hukumnya wajib. Mencintai Nabi hukumnya wajib. Maka untuk mencintai Nabi ini ya kita mempelajari tentang akhlak-akhlak Nabi, menumbuhkan cinta lawan Nabi itu napa? Dengan banyak memuji sidin, menyanjung sidin. Maka bila nang paribasanya kaya saurang-saurang nang ini nih, bila kada betarbang, kada asik, kada semangat. memuji Nabi. Maka dengan memuji Nabi, cinta Nabi itu bisa bertambah, bisa tumbuh, bahkan bertambah. Maka bagi orang seperti ini nih, kalau memang diperlukan untuk menumbuhkan kecintaan lawan Nabi, untuk menambah cinta lawan Nabi, ketika inya bersalawat, bisa dihukumkan wajib bagi inya untuk betarbang. Tagantung urang-urangnya. Ya, lain-lain pang. Jangankan masalah hukum kepada seseorang lah, baju haja kada kawa kita pukul barata. Oh, sian barataan santri baju harus M barataan, tahulah. Hah? Kada sadang Fathan memakai. Baju haja tuh, apalagi hukum. Bagi kita boleh, bagi urang bisa kada boleh. Bagi kita haram, bagi urang bisa boleh. Kita haram makan bangkai. Kita haram makan bangkai ayam. Kita haram makan bangkai, bangkai ayam, bangkai kambing, bangkai sapi, nang artinya nang kada disumbalih tuh. Tapi bagi urang di sana bisa dibolehkan, bagi urang di luar sana bisa boleh. Karena inya sudah 2-3 hari kada makan. Bila kada makan, mati inya. Maka dalam keadaan darurat, inya boleh makan bangkai. Nah, hukum haja bisa berbeda bagi setiap urang. Nang jelas nitu. Jadi agama itu mudah. Nang ngalih bagi urang nang jahil. Nang ngalih itu bagi urang nang jahil atau mangaji satangah-satangah. Ngalih lalu agama tuh. Jadi tujuan ilmu, menuntut ilmu tuh sakira kita jadi mudah hidup nang ini. Nah, jadi kesalahan dalam memahami ilmu, kadang-kadang imbah menuntut ilmu timbul jadi ngalih. Adalah nitu contohnya, imbah menuntut ilmu jadi ngalih itu kesalahan dalam memahami ilmu, kesalahan dalam mempraktikkan ilmu, kesalahan. Napa? Contoh, misalnya inya waktu balum pesantren, Allahu Akbar, nyaman haja. Allahu Akbar, nyaman haja inya beniat tuh. Sudah mangaji 2-3 tahun, kelas 3, kelas 4 misalnya, timbullah waswis. Nah, ada santri, misalnya kada santri sini, santri jauh. Nah, ini sembahyang, Allah. Asa kada yakin, Allah. Ini yakin, Allah. Ya, waswisnya. Jadi ngalih hidupnya. Sudah menuntut ilmu jadi ngalih. Baudu nyaman, baudu tuh saya sabanyu ini gin mayo. Ya, mun bagi urang waktu naik haji tuh, nang takana nang ngalih banyu, nang di Arafah situ, di Mina situ, banyu nang ini dipakai nah wudu. Tatamui aku jua nitu nang aqua gelas nitu nah, itu pakai itu wudu. Nah, asal saha. Jadi pakai banyu ini, amun urang pawaswisan kada kawa baudu. Napa banyu sagai sabutul nang ini nih sampai muhanya haja asa dililip. Maka agama ni mudah. Kanapa timbul jadi ngalih? Jadi kalau masalah niat tuh, kalau masalah niat ada nang ngalihnya bila waswis baniat badahulu. Misalnya ada urang Allahu Akbar, asa kada sah. Allahu Akbar, kada sah. Allahu Akbar, kada sah. Kada sah perasaannya, kada sah perasaannya. Baniat haja badahulu. Baniat. Dan ini sah. Mun urang yakin, mun ya, dalam madhab nang ampat haja ada mengatakan sah. Imam Malik tuh. Imam Malik sidin mulai rumah, mulai rumah sidin. Nang, aku nih kalau mulai rumah nih ka langgar nih handak sembahyang Isya empat rakaat gitu imam. Nitu haja Imam Malik, mazhab Imam Malik nih, mazhab Maliki. Mulai rumah tujuanku ka langgar, handak sembahyang Isya empat rakaat berjemaah. Datang ka langgar, Allahu Akbar. Kada badiniatan lagi. Kada nang basambat lagi di hati, aku sembahyang fardu isya empat rakaat. Han. Nang menyebut Allahu Akbar, nang dalam Allahu Akbar tuh menyebut nang itu, itu mazhab kita Syafi'i. Kada papa itu dipraktikakan. Tapi bila cagaran waswis, bila cagaran waswis, umpat mazhab Malik atau umpat nang artinya nang pendapat Imam Sulaiman Kurdi yang mengatakan urang nang waswis napa baniat bedahulu haja, berdiri misalnya, berdiri aja nah, berdiri misalnya, nah sudah sampai berdiri, nah sudah berdiri, usalli fardal isya arba rakaatin makmuman lillahi ta'ala. Aku sembahyang fardu isya empat rakaat, mangikut imam karena Allah. Tu di hati, Allahu Akbar, nah selesai ya. Allahu Akbar, biar kosong aja lagi. Bagi nang pawaswisan, usalli, usalli itu sambil artinya diingatakan di hati, usalli fardhu subhi rak'ataini makmuman lillah. Aku sembahyang fardu subuh dua rakaat mangikut imam karena Allah. Ujar hati nih. Allahu Akbar. Nah. Apa? Nyamannya. Kadada nang Allah, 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 Allah. Alahan pada fardu kifayah. Kifayah empat kali haja. Bahkan ada seorang nang pernah menuntut ilmu. Aku tahu orangnya, cuma kada boleh menyambat kan. Orang ini pernah menuntut ilmu. Waswis. Waswis. Padahal baimbai lawan imam nah, baimbai lawan imam. Tapi imam nih sampai nang Fatihah, ini belum beres lagi. Usalli, usalli, usalli. Padahal imam sudah tuntung Fatihah. Sampai imam handak ruku, masih belum Allahu Akbar jua. Han, kaya apa nitu? Nang bangat banar tu lagi ada urang, tapi mudahan kadada di sini. Han. Imam nah di sini. Tapi inya di ujung-ujung sana pang inya tahu pada waswis kalo. Jadi, nah apa? Sampai masbuk inya pada baimbai. Timbul masbuk. Masih belum beres niat. Itu syaitan tatawa banar nitu tuh. Nah, syaitan itu sampai taguling-gulingnya manawaakan. Itu kenapa nitu? Maka agama ni mudah. Agama mudah. Kanapa jadi ngalih imbah menuntut ilmu? Salah memahami, salah memahami haja itu, salah memahami. Aturannya semakin menuntut ilmu, semakin mudah hidup, semakin mudah dalam menjalankan agama ini. Ini nah, amun sapaham di sini haja. Kada sah sembahyang orang yang menggenggam dengan tangannya akan hujung tali yang tersambung dengan najis. Hah? Sekalipun tidak bergerak itu najis dengan gerakan si orang yang sembahyang. Pas seorang datang ke langgar, misalnya, mungkin di antara guru-guru atau santri, ada nang diundang orang jadi imam di langgar atau di langgar saurang. Waswisan, takana nang ini nah, nang betali ini nah. Nah. Hah? Ini betali nih. Betali. Pawaswisan. Musiah, di hujung sana ada tahi cacak. Musiah, di hujung sana ada cacak. Pas sembahyang, batahi cacak sako, tahi cacak sako, walang gitu doang. Kaya apa nyaman lagi sembahyang, nyaman lagi. Mikiran tahi cacak haja sembahyang. Hah? Kada di Allah Ta'ala lagi. Nah, jadi itu sudah yakinakan suci, suci karena kita kada tahu. Nah, seandainya ternyata memang, oh, ada tahi cacak misalnya, takana kada sengaja pas berjalan-jalan ke orang sound system, tahi cacak bekilo-kilo misalnya. Misalnya toh, aja umpat dalam kitab Bughyah Al-Mustarsyidin itu ada pendapat bahwa najis itu, kotoran itu, nang najis itu adalah najis manusia, najis anjing dan babi. Kalau memang diperlukan kita untuk anu, dan itu masih dalam lingkup mazhab Syafi'i, karena Bughyatul Mustarsyidin itu dikarang oleh Al Habib Abdurrahman Masyhur. Habib Abdurrahman Masyhur termasuk ulama Syafi'iyah. Yang ketiga, la yadurru wujudu najisin. Tidak memudaratkan wujudu najisin, adanya najis, muhadzin, yang membetuli, yang memintangi, li badanil musalli, bagi badan urang nang sembahyang. Au malbusihi, atau pakaian urang nang sembahyang, au mahmulihi, atau barang, mahmul tu nang dipikul, nang dibawa ulih urang nang sembahyang, barang nang dipikul atau nang dibawa ulih urang nang sembahyang, nang masuk mahmul surban. Ini mahmul ngarannya. Kupikul nah, kada kupakai. Kupikul sini nah, mahmul ngarannya toh. Nah, tapi biduni mumassatin lahu, dengan tiada menyentuh, lahu, bagi najis. Kada jadi masalah asal kada besentuhan haja. Walakin, tetapi, ma'al karahati, beserta makruh hukumnya. In qaruba, jika dekat, jika dekat itu najis lawan badan musalli atau pakaian musalli atau nang dipikul oleh si musalli, urfan, pada uruf pandangan urang. Nah, dari segi pandangan urang banyak, parak banar lawan najis awak kita tuh, tapi kada tersentuh, kada rusak sembahyang kita, dan kada batal sembahyang kita. Sembahyang kita sah haja, kada rusak, tapi makruh. Tapi makruh. Makruh. Kada baik artinya makruh tu. Karena maulah kita kada khusyuk. Bepintangan tu kaya ini nah. Asa kada besentuhan aja kada apa-apa. Nah, aku sembahyang sini. Di hadapan ada tahi cacak. Sini nah, tahi cacak nah. Aku ruku, sujud. Nah, sini tahi cacak. Kada apa-apa. Asal kada besentuhan aja. Sujud nah, kada menyentuh jua. Asal kada bersentuhan, sembahyang kada rusak. Asal kada bersentuhan, sembahyang kada batal. Tahi cacak, nah, hibak sini, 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 misalnya. Atau sujud, nah, sekilan lagi, sainci lagi, karena tahi cacak. Haratan sujud, nah, haratan sujud. Ini tahi cacak di sini, nah. Haratan sujud, sainci lagi atau sajari lagi, karena tahi cacak. Sembahyang kita kada apa-apa, kada rusak. Nah, kita bicara tentang sembahyang bepintangan lawan najis. Atau misalnya kamih kah? Atau misalnya tahi ayam kah? Misalnya tuh. Nah, jadi sembahyang kada apa-apa, kada rusak selama kada tersentuh najis. Tapi bila parak banar, bila parak makruh hukumnya. Karena marusak kehusuan kita, kita maindaakan. Maindaakan tahi cacak tu pang nah, atau kenapa kan sembahyang sudah. Bahkan mungkin mata kita bisa ka situ terus maitihi sako. Hah? Ya kada kah? Nah. Asal jangan tagatuk aja lawan awak, lawan badan, lawan pakaian, sembahyang kita kada apa-apa. Tapi makruh bila parak banar. Yang keempat, yahrumut tadammukh, haram bercelumur, bin najasati, dengan najis, li ghairi hajatin, bagi ketiadaan hajat. Bacalumur lawan najis fil badan, pada badan, wasaub, dan pakaian. Lawan najis misalnya demi kecantikan harus diculumuri lawan tahi sapi misalnya. Misalnya toh. Haram hukumnya. Amun orang non muslim, kita kada tahu nitu non muslim nitu. Misalnya kalau misalnya sakira awak baputih misalnya, jadi perlu masker tahi sapi misalnya. Jadi saanuan awak, tadammukh tu artinya bercelumur tu ya sekarang model kaya bamasker lah, nah, benapa ya, belulur kah, lulur kah. Nah, tapi lulur tahi sapi misalnya, haram hukumnya, haram hukumnya. Haram hukumnya balulur dengan nang najis. Nang najis atau minyak, minyak napa misalnya, minyak babi misalnya. Nah, dilulurakan ka awak sakira putih misalnya, sakira bungas, sakira nang apa. Pokoknya apapun nang najis itu haram hukumnya kecuali ada hajat, apalagi darurat. Misalnya kita gatalan. Jadi ujar urang kulit pian ni handak ampih ada ai gatalan nang di awak nih, diluluri dengan tahi sapi misalnya. Diluluri tahi sapi, ganakan samamalaman misalnya toh. Nah, itu haram lah nitu. Kada haram kalau memang untuk tadawi, pengobatan. Kalau untuk pengobatan kada haram. Kalau memang itu saran dari ahlinya. Amun nang menyaranakan ni kada ahlinya jua, mangaradau haja, kada boleh kita. Tahu haja ini menyaranakan dokter ahli misalnya, nang menyaranakan dokter ahli. Nah, nang kaya zaman Nabi Nuh. Zaman Nabi Nuh tu itu ketika Nabi Nuh membikin kapal tu di atas gunung Nabi Nuh meulah kapal tu. Hulutan urang, kasihan Nabi Nuh nih, Nabi Nuh nih 950 tahun berdakwah cuma dapat umat 80 aja. 40 laki-laki, 40 bini-bini. Kada sabar lagi Nabi Nuh. Sudah tenggalamakan Tuhan ai. Ada nang beiman lagi jua sudah. Ai bayangkan 950 tahun, sabar banar Nabi Nuh nih. Mun kita berdakwah hanya 10 tahun, 20 tahun. Di Bungin nih hanyar 10 tahun jalan 11 nah. Insya Allah nih kita tanggal 22 Mei insya Allah mungkin nih ulang tahun majelis nih nang ke-11. Ya mungkin ngana insya Allah diadakan sunatan massal pulang ngana mudahan ngana nih. Jadi santri yang belum bersunat kawa disunatakan. Adit sudah bersunat, Dit? Siapa yang belum bersunat siapa? Nah, insya Allah lah. Nah, jadi Nabi Nuh itu sidin berdakwah 950 tahun. Nah, nang beiman 80 aja. Kaya apa sabarnya sidin? Akhirnya atas perintah Allah, "Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina." Jadi ulah kapal dengan arahan kami dan wahyu kami. Baulah kapal di atas gunung, kaya apa? Hulu tak tambah ya urang mahulut-hulut. Nah, Nabi Nuh artinya tu sisi Nuh tu ya gila inya aja nang uja umat napa? Nah, nya kita kada menurutinya kehendaknya, kita kada maimani inya sebagai rasul ya. Nah, baulah kapal di atas gunung. Nah, paginya ai buhan kaum ada sidin gila lah, ada sidin kada pintar lah. Nah, berat banar dakwah Nabi Nuh tu. Baulah, sini baulah kapal. Tuntung, balum jua artinya banjir balum lagi. Artinya urang kampung nih gerigitan. Ah, sudah sagan apa kapal nih tu? Ah, sudah kita ulah WC umum aja. Maka kapal Nabi Nuh itu jadi pahiraan urang. Jadi bila handak bahira, bahira ke situ. Akhirnya napa? Sekian banyak nang mahirai, Hibak kapal Nabi Nuh tu dengan tahi. Hibak lawan tahi. Nah, suatu hari ada seorang buta dalam kitab Qisasun Nabiyyin tu. Ada orang buta, orang picak. Jadi Nabi Nuh ni anu sadih ai sidin, kapal dihirai urang, maras banar. Nah, daripada bencinya tuh. Mun Guru Sekumpul, kisah Guru Danau tuh, waktu di keraton tuh ada sedikit, ada sekali dua nang halam palatar sini timbai urang tahi itu, daripada bencinya lawan Guru Sekumpul tuh waktu di keraton tuh. Mun kaya kita-kita nih, sebenci-bencinya urang paling menyambati memandir aja. Kadada nang saut nang manawak lawan tahi itu, kadada. Sebenci-bencinya urang tuh kan masih berat anu. Nabi Nuh, kapal sidin nang ganal tu nah dihirai urang sampai hibak, sadih ai Nabi Nuh nih. Handak memberesihi, tapi ingat, wa wahyina, wahyu kami, jar Tuhan, jangan bertindak kecuali dasar wahyu, perintah Tuhan. Tuhan kada memberiakan, kadada maarahakan memberesihi, ganakannya ai. Biar ai sudah, mungkin takdirnya sudah kapal jadi pahiraan. Nah, suatu hari ada urang picak handak mahirai. Picak nini urangnya hibak lawan gatalan. Mulai ujung rambut sampai ujung batis gatalan haja. Muda kacacar, muda nang apa tuh, sangkadi kan apa, punya hibak gatalan teh. Si nang si urang tuha nih, nah, naik bakayukut sampai ke atas, tadangsar, gugur ke tahi. Gugur ke tahi. Tenggalam bulat tuh. Masuk ke talinga, masuk ke hidung, masuk ke mata. Ah, kujabak-kujabak aja nah kan. Ya kalo, ai gugur ya kada ka anu, kulam tahi napa. Akhirnya napa? Keluar pada kapal tuh. Kada lagi, kada jadi bahira itu tuh sudah saurang karena hibak sudah nang itu. Nah, turun bulik ka rumah, sakali mandi bakubui, anih, gatalan paculan. Nah, gatal pacul, mata kan urang tuha ni kaur, banyarak. Banyarak mata. Mata banyarak, talinga nang pina tutulian pina banahap, pina bagus, kada lagi pina tutulian, kada lagi. Kada lagi nang jadi haji bulut nang salah dangar nitu. Jadi mata batarang, talinga batarang, awak barasih. Bingung ai bubuhan nang kaluarga, urang-urang kampung, "Ai, di mana pian batatamba nih?" Batatamba, mata tarang, ampih bakacamata. Nah, ampih bakacamata. Ayo, kulit barasih. Di mana pian balulur? Jadi ujar si kai, ujar si kai tuha tu, kisahkan ai, aku sumalam handak umpat bahira di kapal si Nuh nitu. Pas aku tadangsar gugur situ, sakali nyiat, sakali mandi barasih. Oh iya kah? Jadi tatamba ngarannya nini jurang nih. Lalu asingnya urang manyarbu lawan kapal nitu. Nah, mangaut ada nang sadrum, dua drum. Nah, jadi tatamba. Gatalan kasai ampih. Mata kaur pasang ini palitakan salap cap tahi nitu. Nah. Tarang, sek gigi, palitakan di situ. Iya. Apa? Ampih, ayo. Berbagai macam penyakit, ampih. Akhirnya habis nitu dikarik urang. Kada Nabi Nuh nang membarisihi. Habis. Sampai nang kahabisan, kahabisan sudah kotorannya diambili urang nih. Kahabisan, masih banyak aja urang handak nang baubat dengan ubat salap nitu. Ha? Kaya apa? Simbur jurang barasihi. Nah, disimbur lah nang anu sakira barasih. Nah, jadi banyunya nang itu tuh diambil pulang, dikasayakan, ya itu ampih. Akhirnya Nabi Nuh kada ada napa-napa, Nabi Nuh mahadang wahyu Tuhan haja. Kaya apa perbuatan Tuhan? Urang nang marigati, urang jua nang memberesihi. Nah, imbah sudah bersih, hanyar terjadi banjir besar. Nabi Nuh sekadar melaksanakan perintah Tuhan aja. Nah, amun nang kaya itu kisahnya, bercelumur lawan najis itu kada haram. Karena untuk ubat, untuk ubat. Nang haram tu jadi boleh kalau niat tadawi untuk berubat, kecuali yang berkaitan dengan anjing babi. Kalau anjing babi kada bolehan, walaupun untuk ubat, dan khamar. Anjing babi dan khamar. Kalau misalnya kaya daging ular, tu haram kalo lah dimakan. Tapi bila ubat, misalnya ubat gatalan, ujar duktur, pian ubatnya daging ular, boleh jadinya. Atau daging buhaya misalnya. Bila makan anu pian ampih penyakit pian, boleh. Nah, tapi kalau misalnya ini penyakit nang ini handak ampih makan daging anjing, nah ada jua. Atau misalnya makan daging babi, ada boleh jua. Atau minum khamar. Khamar. Pian bila handak ampih penyakit nang ini, minum khamar, ada boleh jua. Jadi tiga tu ada boleh nih ta. Ada murid Junaid Baghdadi, Junaid Baghdadi bisi murid. Bisi murid, nah, inilah. Lain Junaid Baghdadi, Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad dalam kitab Al-Kabair, Imam Fudail bin Iyad ini seorang wali besar nih. Ketika murid sidin handak mati, sidin langsung nang datang mentalkinakan. Sakali handak mati, guru langsung manalkinakan, kada hakun. Lalu pina sadar, besuara si murid nih, "Aku berlepas dari kalimat la ilaha illallah." Mati, mati dalam keadaan murtad. Mati dalam keadaan murtad. Nah, akhirnya malam hari Imam Fudail ini dimimpiakan melihat si murid disirit oleh malaikat untuk dilemparkan ke jahanam. Imam Fudail ni manangis ai, "Wahai muridku, ikam ni artinya rajinnya menuntut ilmu, rajinnya beribadat sepengetahuan aku nih. Kanapa ikam nang kaya ini di penghujung hidup ikam timbul su'ul khatimah?" Nah, lalu si murid bersuara, "Ulun guru ai, ada penyakit, ada aritan penyakit. Lalu ulun baubat ka dokter nang Kristen, dokter nang kada Islam, dokter Nasrani." Lalu si dokter ini menyaranakan si murid bila handak ampih dalam satahun harus minum khamar sacangkir. Dalam satahun aja minum khamar, dan itu sudah puluhan tahun digawi. Walaupun satahun sakali, tapi inya kada tobat, sama ai hari-hari. Dan inya maanggap boleh. Padahal dalam syariat, dalam syariat jelas sudah kada boleh khamar itu walaupun untuk obat. Nah, akhirnya apa? Ketika mati, imannya dicabut oleh Allah. Kadada lagi kepercayaan, kadada lagi keyakinan tentang keesaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadada lagi keyakinan bahwa hanya Allah Tuhan nang berhak disembah dengan sebenar-benarnya, kadada lagi. Nah, kemudian tafsilu hukmid dam fis shalah, perincian hukum darah dalam sembahyang. Wallahu a'lam. Al-Fatihah.